Alhamdulillah, lumayan dah. Wah, si Udin tuh. Tadi pagi kan dia habis panen pisang. Kesempetan. Gua kerjain lu. Ya ilah orang. Lewat kagak permisi, kagak apa. Kayak kedebong pisang. Dia balik lagi. Curiga gua nih. Jangan-jangan mau maling dia nih. Aduh, saya teh kemana ini? Kok gelap banget? Kayaknya saya teh nyasar. Aduh, nggak ada orang lagi. Oh, orang nyasar. Bang, nyari siapa? Saya? Lah iya. Mau nyari rumah saudara. Nyasar? Iya, nyasar saya teh. Kira mau maling kali. Gelap banget ini ya. Lah gelap. Iya. Tengah hari buntet begini lu kata gelap. Bu, kacamatanya buka dulu itu. Oh. Nah, kelihatan. Masih Udah. Terang. Lu mau duduk? Boleh. Dia mau duduk, ya duduk dah, duduk dah. Mau nawarin kopi juga, men atuh. Hari ini ya. Capek amat rumahnya. Gimana ceritanya bisa nyasar begini? Saya teh tadi kan dari Bogor. Heeh. Mau ke rumah saudara saya. Iya. Terus saya diturunin di jalan. Saudaranya di mana emang? Di Ganceng. Oh, di Ganceng. Iya, tapi ongkosnya habis. Ongkosnya Jadi diturunin saya di jalan. Siapa? Saya kehabisan ongkos. Heeh. Jadi diturunin. Sama si itu, saudaranya? Sama keneknya. Oh, sama keneknya. Terus saya jalan, nyasar sampai sini. Oh gitu. Iya, saya teh kehabisan ongkosnya. Aduh, bagaimana ya? Lah bagaimana? Lah coba dah pikirin. Kalau kehabisan ongkos, terus lu nyasar-nyasar, ya kan? Nanti saya nggak ketemu atuh. Sama siapa? Sama keneknya? Sama si Komarudin. Oh. Emang Komarudin siapa yang situ sih? Keponakan. Oh, keponakan. Bukan keneknya, keponakan nih bukan? Bukan. Oh. Makanya saya butuh ongkos ini. Sian banget ya. Kalau gocap, bu kasih gocap cukup nggak itu ke sono, ke Ganceng? Cukup. Cukup. Nih. Alhamdulillah. Ya. Buat ongkos tuh. Udah makan belum? Belum. Sama, gue juga belum. Lah udah, mau apa lagi lu? Kalau ini buat ongkos, nanti saya nggak bisa makan. Tapi kalau saya beliin makan, nanti saya kehabisan ongkos. Ya ilah, gue juga yang beliin nih. Ya kalau mau itu juga. Ah, boleh. Nih, coba nih. Udah cukup itu ke warteg mah. Alhamdulillah, terima kasih ya. Udah Kalau sana. gitu saya permisi Ya. dulu. Hati-hati ya. Iya, assalamualaikum. Ada-ada aja orang aneh. Lah, dibalik lagi ngapa? Saya teh baru inget. Heeh. Ke dalamnya jauh pisan. Makanya harus naik ojek. Ongkos ojeknya tuh 5.000. Ya Karena situ udah baik, saya nggak mau repotin lagi kan. Ya udah saya jual aja ini oleh-oleh. Apaan? Ini apaan ini? Oleh-oleh buat Komarudin. Ini buah langka, tumbuhnya 10 tahun sekali. Buset lah, iya bener. Belum pernah kan? Lah, belum pernah lihat di sana. Ya Ginian udah mah. seikhlasnya aja berapa Oh. aja. Iya deh, iya, buat iya. ongkos ojek. Buat ngojek. Nih, udah. Nih udah finish nih. Tinggal selembar-lembar udah nih. Nih, tuh. Cukup ya, udah ya. Semoga rezekinya bertambah ya. Ya, amin, amin, Semoga amin. berkah ya. Amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Mang. Buah, apaan buah? Sampai 10 tahun sekali baru berbuah. Apaan ya? Busut deh. Ini mah. Lah. Ini mah sukun. Ini mah di kebun gua banyak ini mah. Buset deh. Malah busuk lagi. Wah. Karena kadialin gua nih sama orang nih. Kampret nih. Habis semangka. Rasain lu dia. Makan tuh sukun busuk. Gue dapet duit. Sering-sering aja begini. Gue jadi betah ngontrak di tempat lu. Cek, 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 cek. Saya dari Bogor, mau nyari rumah saudara saya. Namanya Komarudin. Komarudin itu siapa? Saudara saya, keponakan. Keponakannya siapa? Keponakan saya itu ya Komarudin. Jadi saya teh mimpi kalau misalnya saya nyasar. Mimpi Komarudin? Mimpi saya. Oh. Jadi kalau gini, jadi lo berdua sama Komarudin ngimpi gitu maksudnya? Bukan, jadi saya mimpi disuruh ke rumah Komarudin. Nanti kalau misalnya saya nyasar, suruh ngimpi? Enggak, ini saya lagi cerita. Oh, cerita Komarudin. Udah pernah kelilipan bambu. Jadi saya tadi mimpi. Buset, tuh orang lewat-lewat aja. Permisi kek. Ki peroleh deh. Kurang tinggi. Iya. Segini, no. Ya, itu. Segini. Iya. Segini. Gitu. Segini. Ya.